chisilamu kumachizira pacha pa aqida tilimozi. Ndipo tsiku lomaliza chonyadisa chimene anthu akanyadise pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala nkukatulukira uli ndi china chake chimene udachipeza chovuta eti munjira ndani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho ukhale uthenga. Lero kulibe nkhondo inunso azimayi sizimakhaza kukamizira ku nkhondo jihad fi sabilillah. Lero ankhala ifazi bambo kulibe jihadi malinga ndimene ilili situation ya dziko lapasi komba kuti majihadi amitundu yosiyana adakali. Komanso kusogolo kuno inshallah jihadi ya bwinoyo izataniso izabweraso. Komano uthenga ona kuti inu azimayi ali yese mwa inu. Assalamu alaikum. Gali moto wetu kuiziwa eti chifukwa azimayi ena ada azicheka mmanjamu nthawi ya Yusuf alayhi salam. Chifukwa choti maso anali pandani pa Yusuf mpaka kuzicheka chani inu nkhani mese mukuiziwa nde aja anazicheka mmanja inu muchekeka mmaso ndi mmavirikaniro. Assalamu alaikum. Azimayi olemekezeka ali yese amene ali ndi vuto ndipo mavuto ndambirimbiri eti vuto la nthupi matenda eti vuto lina liloselo ikirania kuti ambuye mulungu vuto ilili jikakhale chonyadisa cha ine kwa inu tsiku la chani. Ndipo vuto limeneli sindilisokoneza kulipangira za shiriki za haramu ndikufuna kuti chikakhale chonyadisa tsiku la chani. Mukatulukira tsiku lomaliza mutamwalira ndi mutu umene simunapitira kwa sing'anga, simunapitira kwa zibusa, simunapitira kwa wina aliyese, mudagwirisa ntchito chabwino mankhwala abwino ahalali, koma mutuwo umene mudana kuti nditeteza vuto langa ali kushiriki iliyonse kuti chikakhale chonyadisa pamaso pa ndani. Ngukayankhula pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala mbuye mulungu nina adwala mutu umene udabwera mu chikhozero chanu ndidasiya kupanga chose cha haramu kufuna kuti chikhale chonyadisa kwa inu pamaso pa inu Allah subhanahu wa ta'ala. Khalani ndi chimenecho aliyese amene ndi livuto asalowese muvuto lakelo chilichonse chonyasa cha shiriki osapita kwa munthu oyipa kunjira yonse yonyasa ya haramu. Ndipo mmalo mwake sitikunena kuti musatenge mankhwala kupatwa kwa mena kuona kuti ine ndili strong pa imani zimene zimataniso zimatheka, koma ndikuti minimum imene mupange ncho kuti vuto lilonse lomwe limuli nalo lina lililonse muli nalolo mulitalikise ndi nyasi ina iliyonse muli ndi nia yona kuti ambuye mulungu ndikuteteza vuto limene likunyasi ina iliyonse shiriki kapena cha haramu chilichonse kuti chikakhale chonyadisa changa pamaso pa inu tsiku lachani lomaliza. Nkukayankhula pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala mbuye mulungu sinapange za haramu za shiriki ntakuma ndi vuto limeneli chifukwa chakusangalasani inu Allah subhanahu wa ta'ala. Tasankhani chimenecho ndipo chimene chachikulu kwa inuyo tsiku lomaliza. Chinthu chimenecho chingakhale chokukwezerani madaraja anu komanso chimene chingatetezere chani tauhidi anu, imani anu, usilamu wanu. Choncho tetezani mavuto anu ena aliwosewo kunyasi iliyonse kuti chikakhale chonyadisa chanu tsiku la chani lomaliza. Nzimayi ngati inuyo adabwera kwa mtumiki Muhammad sallam hadithi yodziwika amene anali kunyu ati kunywete anafika kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam, mtumiki ndipangireni dua kuti ndichire ku matenda amenewa. Mtumiki adayankhula kuti usankhe chimozi muzinthu zingati ziwiri. Ngati ukufuna ndikupangire dua ndipo mulungu akutani akuchiza. Ngati sukufuna upirire muzina la mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo ukapira muzina la Allah subhanahu wa ta'ala ndi vuto lako limeneli kuti vuto lizipitirira mpaka udzamwalire, koma ndikupasa guarantee kuti ngati ungasankhe chimenecho ndikupasa guarantee kuti ukalowa kuti ku janna. Zimayi adana kuti mtumiki basi usandipangire dua ndidzamwalire ndikugojani kunyu. Zimayi amene adapanga zimenezo mpaka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma tsiku lina adamu yankhula tabi'i wina wake mwa tabi'ina kuti ndikuoneseni mmozi mwa azimayi akujanna ndi zimayi uyo amene adapita kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti mtumiki ndipangira ndidua kuti ndichire ku nthenda imeneyi. Ndipo mtumiki adampasa kusankha kuti ngati ukufuna ndikupangire dua mulungu akuchiza, koma ngati ungasankhe kuti nthenda yako ipitirire koma walakil janna ndikupasa guarantee kuti ukalowa kuti kusonyeza kuti nzimayi uyuyu amaswali amapanga china chilichonse komano kulolera kuti azunzike munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala ndikupirira akumpasa guarantee yokhala kuti guarantee mezi kubwera pa swala imene akuswali. Zimayi usa kuswali ngati
akuswali, Ramadhani akabwera kumatani akusala, chichonse akupanga. Koma garanti iyi mtumiki akumpasa kuzera kuvuto limene ali nalo, akapirira muzina la ndani la Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka obwera pambuyo mtumiki atamwalira anaya akuyankhula na Ibn Abbas kuti zimayo kujanna uyo zimayo kujanna azimayo lemekezeka palichoposa iweyo kuzoa utindi wa kujanna uli moyo. Inuyo mutsate njira yomweyi angakhala garanti yochokera kwa mtumiki Muhammad sibwera, koma mukasankha njira yomwe ndi kuti ngwena njira yake iti chifukwa uthenga wa Chisilamu aya kapena hadithi kabwera simasunza kuti ingokhuza munthu mmodzi, koma amene angapange zofa ndi zimenezo akakhalanso gulu liti. Inuyonso aperekeni mavuto anu aja kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ngati mungakwanise kupirira tapirira nchachikulu kwambiri, koma ngati simukwanisa ndiye mwateteze mavuto anuwo kuchili chonse chonyasa, mukuyikira nia pasi pa utambuye Mulungu chikakhala chonyadisa changa tsiku lomaliza kujanna. Allah akatilosa kujanna sonsefe, Allahumma amin. Azimayo olemekezeka choyambirira chikhale aqida. Izi sizingatheke pokabuka aqida ikale chani? Nzimayo uyu zida atheka choti aqida yake inali chani? Inali yabwino. Aqida ikakhala yopotoka zonse zingotani sungakwanisa. Aqida kakuti yoyipa mendi kuyankhula papa mtima umakana ndiye uzuzuzika iwe chifukwa zimenezo Mulungu akaona konko. Pompa mendi kuyankhula mitima yankha ena kale. Koma alhamdulillah inu sina tani? Sida yankha alhamdulillah. Eti koma ena amakauti ya tani? Ndiye mpaka zimenezo. Koma wallahi ndi chinthu chachikulu kwambiri chopambana kwambiri munthu Uislamu makaino azimai kukhala ndi china chake chimene mungachiteteze kunyasi iliyonse kuti uchikakhala choonesa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pokhala kuti mavuto athu ndi ambirimbiri, tasankhani mavuto anu ena onsewo. Uyo zimai ndi vuto limodzi eti nanga utakhala kuti munthu uli ndi mavuto awiri atatu, nthenda ziwiri zitatu zinayi, ndizo sije ukupirira chifukwa cha ndani? Nkuziteteza kuzili zonse za haramu, kuti ambuye Mulungu sindipange chochote cha haramu, kuti zimenezi zikakhale zonyadisa kwa ine tsiku la chani lomaliza. Ukapambana bwanji pomaliza peni azimayo olemekezeka, Allah subhanahu wa ta'ala muswati Ali Imran ali ndi mawu. Allah adanena kuti ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala kuti ma kana Allah sali Allah subhanahu wa ta'ala liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, kuti angasi ya asilamu ngati mmene mulilimu asilamu, kumana kuti ndife asilamu ndife okhulupirira. Sali Mulungu wakuti angawasiye anthu amene azitchulira kuti okhulupirira kwasiye ali choncho asasakanikirana ndi abodza mwa iwo. Mulungu samapanga zimenezo. Allah akutsimikizira pa aya imeneyi, aya imene amene ali ndi makurani achichewa zingakhala bwino kuti tizikayiwerenga aya imeneyi, aya 179. Allah akuti iyi ndi system ya Mulungu. Mulungu samasiya gulu la anthu pa dziko lapasi limene lanena kuti ndife asilamu oyambira mpaka tsiku la chani lomaliza, kuyambira okhulupirira anthawi yoyamba mpaka anthawi yomalizira. Akuti Mulungu samasiya anthu amene ali pa chigulu kumati ndife asilamu okhulupirira, samangu asiya ali choncho. Koma Mulungu chimene amapanga pagulu lonse la anthu amene akuzitcha kuti ndi asilamu okhulupirira, akuti Mulungu amabweresa chobweresa chimene chisiyanise pakati pa amene ali Islamu weni ndi nthira kuwiri ndi tambwali ndi munafiki. Mulungu amachita china chake chimene chisiyanise pakati pa Islamu wabwino ndi fasiki amene ali woyipa. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Auti Mulungu samangu asiya anthu atana kuti ndife asilamu ndi okhulupirira kwasiya choncho akuyenda chigulu. Koma zimene Mulungu amapanga izizi Mulungu amapanga kumbado wina uliwonse, amabweresa kena kake kokuti kuzera mukameneko aonekera amene ali abodza ndi amene ali woona. Imene ndi sisi mendani ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyambira kale. Pamene mabani Israila anali limodzi ndi Musa alayhi salam akutuluka mu Egypt akumusiya Firaun kumuthawa Firaun, wosakunena kuti ndife asilamu. Mulungu anapanga zosiyana mu njira ija zimene kumapeto zinakatsimikizika kuti amene anali asilamu eni ndi awa anali chani abodza. Ndipo zidachitika zambirimbiri kungotchulira ziwiri zokha. Musa alayhi salamu waoloka pa nyanja ija, atawoloka pa nyanja nkhani ituwizo bwino iti
ataenda kufika kusogoloko Musa ndi bani Israeli adafika pamuzi wa anthu amene anali kupembeza mafano. Ndipo mulungu adawadusisa anthu aja malo amene aja kuti aonekera amene ali aboza na amene ali chani oona. Atadusa pajapa adayankhula amene anali aboza, ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa alayhi salam, ifeso utibangireka mulungu kofana ndi milungu endani ya awawa kose kuja sada yankhule adusa ababa aona anthu awa akupembeza mulungu wa mmene akupangira aona kuti ndi style yabwino zosangalatsa pattern yabwino azisirira ndi kuzipepusa zawo zija akukombedwa ndi ziti. Musa ifeso tipangireni mulungu wathu ngati mmene zili kwa awawa. Zimene zija mulungu adapanga daladala kuti aduse muzi mmene uja kuti aonekere atambwali mu ulendo. Ndipo atambwali adatani koma tilimozi. Choyamba chimene chachiwiri, Musa alayhi salamu wakafika malo amene adafika mchipululu akupita kuphiri kuti akakumana ndi ndani ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Akumusiya Harun alayhi salam ndi anthu ake a Musa alayhi salam bani Israeli. Atangochoka Musa alayhi salam kudachitika chani, anabwera Samiri adapanga kafano tukwaziweti kang'ombeti kagolide kokongola kachani. Ndipo basi kamene kaja Samiri anauza kuti hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Inu mulungu wanu uja ndi kuti anthu amene anali atambwali amachoka ku Egypt atavala mahijabu zikofia tingoyerekeza tweti akusi kuti ndi asilamu apapa adaonekera chifukwa atafika apa ndi pamene sopano adamusiya mulungu wa Musa alayhi salam amene awolosa pa nyanja na ayamba kupembeza kati. Ndipo adayankhula kuti sitingasiye kupembeza kameneka mpaka tabwera ndani Musa alayhi salam. Makolo olemekezeka, azimayi olemekezeka, system ya mulungu ino azimayi aku Blantyre, azimayi aku Akamiza, azimayi aku Malawi, azimayi adziko lapasi, mulungu sakusiyani mutavala mahijabu mwaswali kutiza kwenda pamene kuti mulungu kusana kuti ndino asila mpaka mulungu apanga tinakitake tokomesera timetili anthu ena kuti aone osusuka ndamene sali otani koma tilimozi. Mukamuona zimayi wa Chisilamu wa hijab oswali eti ma birthday na Yesu ali kuti kumeneko muzo kuti awa ndi aja atambwali anthawi ya Musa alayhi salam amene adana kuti Musa izi kusangalatsa ifeso tikire nisanchaniso zathuzo. Awa ndi aja amene Musa atapita kuphiri adayamba kupembeza kang'ombe kagolide zikuoneka za golide ifeso tilimuti kulibela wazimayi amene amapita ma birthday ndi zimene mulungu akupanga. Mulungu sakusiyani mutavala mahijabu mpaka apange tinatake tokomesera apange maesero ena ake aziwika amene ali eni. Chifukwa bani Israeli awa atafika pamuzi paja adaona kusangala zimene amapembeza ena ati za nyuwani izizi za makono osati mulungu watu wati wolosa pa nyanja uja. Izi zimeneso akupanga azimayi ena kuti kwa maza birthday izi ndi kodi masiku anotu za makono zimenezi akumapita ma birthday. Amusiya mulungu wao Allah subhanahu wa ta'ala amene adantumiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesana bangi birthday maswahaba wasada amwalira koma izi mulungu azipanga kuti mwainu azimayi aonekera antira kuwiri atambwali osusuka koma tilimozi sankhani kuti musakale guliti utenga wosati kwalimbikisa koma kuti anthu ena amata kususuka ndi zinthu zina asakutani asakudziwa koma dziwani kuti izi zimene mulungu azipanga mulungu azikomesera za chikunja kuti aone mwa azimayiwo amene ali asilamu eni. Ndiye mulungu akakomesera maukwati aku chikristu kuchali chichanizika koma kumene kuja aone azimayi osusuka oderuka mwaona ali mahijabu ali paka kuti kuchali chiko. Ma kana Allahu liyadhara lilmu'minina ala ma antum alayhi. Mulungu sanga kusiyeni mutavala mahijabu. Mulungu subhanahu sanga kusiyeni mukuswali hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Mpaka mulungu apanga zina zake zimene asiyanise pakati pa osusuka onyasa oyipa antira kuwiri ndamene ali abwino. Azimayi kwa Akamiza samalani mulungu ali pa ntchito kulla yawmin huwa fi sha'an. Tsiku lilose mulungu akugwira ntchito imodzi yake nkusiyanisa pakati pa amene ali atambwali azimayi achitambwali ndi azimayi amene ali eni. Tikupempha kwa Allah subhanahu wa ta'ala azimayi wose amene ali munomo komasa kwa Akamiza ku Blantyre asagwere mmaisero amene wallahumma amin. Ndipo mulungu subhanahu akutetezeni kuzimenezi
ndipo zili zonse zokoma ngati kang'ombe ka samiriyu ka golide zimene zili ndi akristu mulungu akuike ndi kutali. Choncho uthenga ukauti musatengeke ndi zokoma zimene akristu ali nawo. Chisamu chanu chokonda pa china chilichonsecho. Ndipo Islamu samapanga zokhuzana dini akida ife sitimapanga limodzi ndi amene sali asilamu. Timapanga limodzi chitukuko kulima sewu kupanga chiyani zimene tipanga bwinobwino. Koma zokhuza dini asilamu sitimatani. Choncho azimayi ena akwakameza ku Blantyre ku Malawi kuno maliro a Chikristo amapita nawo kumanda. Mpata ndi omwewo tikaone mbene manda alili. Simunaone zimenezo? Makana Allahu liyadhara lil mu'minin. Allah sanga kusiyeni muli asilamu choncho azima kuvala mahijabu mpaka apange tina take timene aonekera amene sali eni ndi aonekera akafika mpaka kumanda maliro achani a Chikristo apita ku birthday apita ku Christmas. Ndipo nthawi inoyo mulungu akufuna aone ndi ayikombesera Christmas. Maona mena akomesera zindo Blantyre mauji ndi maofisi osiyana mabanki kukomesera akuti mpaka kulichani mtengo wachani wa Christmas. Zimenezi mulungu akupanga daladanga timene adapangira mabani Israeli kwadusa pa muzi umene anthu anali akusanga akupembeza mafano mmene adapangira mabani Israeli ndi asamiriyu kwa onesera kachani ka mulungu ka golide. Mulungu apanga magolide a Christmas ma birthdays osiyana kuti aonekere amene ali eni amene akuifuna janna. Ndipo aonekere amene ali atambwali. Allah subhanahu wa ta'ala kutetezeni inuyo kuma Israeli ali wose Allahumma amin. Ndipo usilamu wanu ukhale wamphamvu akusungireni usilamu wanu. Ndipo inunso mwana akamuchimve chimenechi tetezani usilamu wanu. Dunia si china chilichonse posa chedwa apa tilikala tilimanda mutikuyankha mafunso. Sankhani kuti asakakufuseni za birthday, asakakufuseni kumeneko za Christmas, asakakufuseni zopita kuzikwati kumachalichi, asakakufuseni zokafika kumanda a Chikristu kapena kumanda kwina kulikose, asakakufuseni mulungu za chikunja. Tetezani usilamu wanu ndi za chikunja. Ndipo za chikunja ndi poison wankulu amene akuvundisa mitima yathu. Choncho zitalikisani kuzimenezi mitima ikhala ya moyo. Mtima wa moyo akida imakhala yolungama ndipo amamvaza mulungu subhanahu wa ta'ala. Ambuye mulungu ateteze imani ya ine komanso imani ya inu. Allahumma amin. Ndipo atisunge pa usilamu weni. Ndipo tilolere ife kukhala onyozeka pa dunia koma tikalemekezeka tsiku chani la kiyama. Olemekezeka ndi amene ali ndi mulungu subhanahu wa ta'ala. Angakhala atamavala sanza. Onyozeka ndi amene ali kuchikunja angakhala atamayendera chigali mutu chodula kugona chinyumba cha mwamba atavala zodula. Amene ndi onyozeka akusankheni kukhala anthu onyozeka pa dunia olemekezeka tsiku lomaliza. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.